Bakunzi twama tuganira ijambo ry'Imana mu kiganiro Igihe c'Impemburo, ndabaramukije amahoro ya Kristo. Ijambo dusangira ry'ukwezi kw'icenda riri mu gitabo c'uwavugishwa n'Imana Hagayi, igice ca kabiri, umurongo wa 18 na 19, duce dusimbira ku murongo wa 23. Hagayi igice ca kabiri, umurongo wa 18 na 19, hama 23. Handitswe ngo: "Nuko ndabinginze, nimwitegereze ibyabaye gushitsa uyu munsi, gushitsa umunsi wa 24 w'ukwezi kw'icenda. Mwitegereze n'ibyabaye uhereye umunsi itangiro ry'urusengero rw'Uhoraho ryashigwaho. Mbega hariho imbuto zikiri mu bigega? Mbere n'umuzabibu n'umusukoni n'umukomamanga n'umwelayo ntibikiruha vyama. Ariko uhereye iri zuba nzobaha umugisha." Umurongo wa 23: "Kuri uwo munsi, niko Uhoraho n'ingabo agize, nzogusobanura, ewe Zerubabeli musavyi wanje, mwene Sheratiyeli, niko Uhoraho agize, ngo uhindure impeta nzohora ndomesha ikimenyetso, kuko nagutoranije, niko Uhoraho nyene ingabo agize." Bakunzi muriko muradukurikira, ndavuze ngo kaze mu kwezi aho Uhoraho guhindura ikimenyetso c'umugisha. Imana ihabwa icubahiro. Aha ikimenyetso yavuga cari kidodo, yari cachet. Ikintu canditswe ko kikajako cachet kiba gifise ububasha. Iki ni cachet isanzwe mu bana b'abantu mu nzego zitandukanye, ariko uyu ni Uhoraho agaba isi yose, yaremye ijuru n'isi. Aravuze ngo nzoguhindura ikimenyetso ndomako, aguhindura ikidodo c'umugisha, aguhindure cachet y'umugisha, umugisha udasubirwamo, aguhe autorité muco aguhaye, ntihagire ikikunyaga, ntihagire ikikuzibira, ntihagire ikikubuza gushika kuco Imana yaguteguriye. Aba bari bakoze ivyaha, Uhoraho abarira ngo bihane. Bamaze kwihana, arabara ngo guhera kuri iri zuba, uhereye uyu munsi, uhereye iki gihe nyene, Imana ishimwe cyane, nzobaha umugisha. Reka aguhe umugisha gushika guhindura ikidodo c'umugisha. Abantu ntibagomba kumenya umugisha bakurabireko, ntibagomba kumenya kugira neza kuhora bakurabireko. Bitangurane n'uku kwezi, namba vyari byaratanguye. Oh haleluya! Akongera uwundi mugisha ugeretse ku wundi, uragahezagirwa. Ndavuze ngo ukwezi kwiza kw'icenda, ukwezi kukuba ikidodo, cachet, ikimenyetso c'umugisha aho uri hose, wewe n'abawe no mu vyawe, uragahezagirwa.